Nungsira Vitilina sing, Nasidi Punna, Wariama Kaanaba, Waria Aduga Mamingdi, Imagi Baddua. Hazrat Abu Huraira Raziyallahu Anhu Haidok Piram. Ayn Hazrat.gi Wahi Karata Hawi. Madudi Hazrat Isa ibn Maryam Amsung, Zaris Sahib Asitani. Wafam Adu Taraga Mayam Hanki. Zaris Haijakhriba Sikkanano. Madud Mahakna Haibiki. Zaris Haibasi lining Bamani. Mahagasi Girza Lai Shangam the lining do Laibanupa Amani. Mahang lining lingader, San Loibanupa Amasu. Mahaki Girzagi Makada Lak Lagalame. Aduga, Gau Leikhidraba Nupi Amasu Haijriba San Senbanupa Aduga Manakta, Marakta Hek Lak Hirame. Nongmadi, Girza lining Bagi, Mama Lak Lame. Aduga Sumna Korame. Ho Jaris, Ho Jaris, Ho Jaris. Matamadu the Zaris Ibadat the Lerame. Matangda the Zaris the Kanki. Imana Kovana Kanbra. Mapugi Badan Hena Kanbra Haina. Wakalto duna laying edo. Mahangna Amuksu Kanki. Imadagidi. Ibadan Hena Maru Waigani. Haiduna Kanduna. Mamana Kovadu Kumlamde. Amadi Makatana Ibadat the Leikhidraba. Mamadu Mapagi Maung Adu the Wara Udaduna. Hai. Zaris nang tadi Haina Baddua Tauramki. Imagi Baddua do Asumna Tauramki. Nangbu Aina Kauba Asida Usipta Duna. Khumdrabanina. Nangbu so Mapuna Kwai the Gifatta Vinupi Amagi Badnam Chadriba Fauba. Mapuna Nahakin Napunsi Tambi voiceno. Matamadu Yodriva Fauba Nahaku. Allah na take the guide and the Tambi Sanu Hiram Lago. Mama du Chatkirame. Imagi Baddua Adugi, Matungda San Senbanupa Adugi Manakta, Marakta Laklambi Nupi Adusulak Hitre. Nupi Adudi Hamal Oikre, Angang Yaukre. Matam de Asum Hokiduna, Angang Pokpagi, Matam Yoraktuna Ning Togi Manakta Mabukang Binupi Adu, Angang Unanabagi the Makpuduna Lakhirame. Asumna Nupidu Angang mo unare. Angang unaba loibaga ning tauna nupidu da Hankirame. Angang asigi Mapadi Kanano. Nupidu gi pau kumdal. Angang asigi Mapadi Jarisni. Hainu kum kirame. Kungi miyam na ning tauda amuga hangatsa kirame. Madudi Zaris Haibasi Kanano. Wahanga dugi pau kumda ning tauna. Ihe Zaris Haibadi Mafam Sidagi Kadets at like a labor. Girza the lining Madupa Aduni Hain Kumki. Madudagi Ning Tona Mayam the Hukum Tau Kirame. Madudi Mahaki Girza Adu was a Tugairam Lo Aduga. Mahakusu Faduna Mafam Sida Purakna Bahidana Manizing the Pau Sinki. Ning Togia Tangmatung in the Manizing Adu. Girza Tamnachat Kirame. Girza Yoro Matungda Manai sing Adro. Girza was singing the Machedian Tatlam Lago. Zeris was Mangak the Taurina Punduna. Konung Tamnating the Proclame. Konung Yoro Matungda Mayam su Ingak Nakirame. Mahang and Han Makai. Mapugi Bada Tauribani Hydra Latum Liba Asidi. Kok Tobani Hydano. No Navakarim Navakayasu Toklaki. Ten Selak Pado, Ning Tona Zaris Tahanglame, Nupi is in a pokliva macha sin haki Natsani Haijriba Chumbra. Matangda the Zarisness Hauraduna, Oktavinupi the Hanglame. Amade Nupi Adunasu, Nahaki Natsani Haiba Natana, Atop Paukum Piramde. Matangda the Koi Sauna of Zarisna Ning to the Haijakhriba. Madade. Iningto, Nupias and Angangasi Aigini Hairabanino. Angangasi the Amuktan Hangzage. Wafam Maduning Tona Ayaba Piriduna, Zeris Amadi Miam Galuina, Angang Manaka Lakhirame. Zeris na Angang the Hanglame, Nahakin na Pakanano.
Angang aduna khumlakhi. Aigi ipadi san senba nupa aduni. Matam maduda ningthausu amadi mayam pumnamak angakpaga loinana harauzaki. Amadi ningthauna Zarista haiki. Haujikti aikhoigi wakhal lale. Aduna Zaris nahaki girzadu sanana saba pambara natraga lupana saba pambara. Nahaki apamba mong aduda aina khudoloina saragani haiki. Ningthauda Zarista khumlakhi. Ya apna. Nanagi apambadi hanagi khangpoksang adutane. Madu hairaba matungda Zaris matomta nokwet tawki. Mahaki nokwet tawba adu ubada ningthawna noklibagi maram hanglame. Maduda Zaris na khumki. Ya apana. Ay mamangi thawdog ama ningsing laktuna nokchebani. Madudi. Aygi mana aybu kawbada khumkide. Khumkide baduna maram moiraga. Aygi mana ayngonda Baddua ama tawramki. Madugi Baddua adu ngasigi thawdog asimakne. Maduna maram moiraga ay ngasi miyam mangdi ikaiba nanglibane. Khanbada ithanta nokchabane. Asumna Zarisna ningthawda mahaki wari pumba ningthawamadi miyam tanaba lithoklabme. Adunadi masigi samlappa wari asidagi aikhoina khangba ngamle madudi mama mapa anigi Baddua asi kaya yamna kanbagi haiba adu. Wari asida utliba asi Allahdagi ima ipana heli haibadi natte. Adubu mama mapabu karyam nabagum amadi sing nabagum shawhanduna mama bu ningba kaihankiba adu Allah na yade. Haiba adu utladuna madugi damak Allah na Zaris da para amatambi kibane. Wari asi mayam nungay na panghai haizin ba natchade. Masigi khudamdi ngasi mak aikhoigi mitmang da uriba asine. Amuksu kanthaduna yengsi. Zaris da mama na kawda khumkhidaba adugidamak. Ikaiba nangkriba adunadi. Ngasi aikhoigi ima ipa singda. Utliba amadi chatliba adab bebhar kaiba thabak thoram kaya asida. Allah Ta'ala na kari karamba changyang yengbirakani haiba ngamde. Madugi maram no iramba suyai ngasi Musalman sing na mikha poliba asi. Asigumba awaba asidagi Allah mapu mahak na ngakthokbibu oisano. Nung sirabe chilinaw sing ngasigi desi fawbadang khangminadasi. Mathangi video mada mama na haiba indaba machagi awabagi matangda khangminadasi. Allah Ta'ala na Haijakhriba ibisu amadi tabiriba mayam pumnamak kusu mama mapa na haiba inba macha sing haibadu ehn bisano.